Entonces, raza, hoy vamos a hablar de las recargas tácticas, ahora sí un poquito más a detalle. En mi cuenta de Instagram subí 6 recargas para réplicas, para el Airsoft, basadas en tácticas reales, pero dependiendo de la plataforma de réplica que uses, ya sea AEG o GDB. ¿Por qué las diferencias? La diferencia es porque los magazines o los cargadores de las réplicas AEG son mucho más económicos que los cargadores o los magazines de una GBB. Les voy a mostrar las diferencias. Este es un cargador, hay varios tipos, y este es un cargador de una réplica AEG, muy ligero y es de plástico, ¿sí? Y este es un cargador de una réplica de gas. Aquí se ve por donde sale el gas, el pin que libera el gas y lo que es la válvula de llenado del gas. Estos cargadores son muy pesados, entonces al dejarlos caer pueden empezar por los golpes, se deforman y empiezan a generar fugas. Otra es de que se pueden llegar a dañar estos labios, que es lo que detiene la BB. Son de metal también, pero se llegan a doblar, se llegan a astillar, después la BB ya no sube y empiezas a tener problemas. Y por lo regular se fracturan de estas pestañas, de estos pestañitos que ves de aquí, que sobresalen, se quebran, se fracturan al momento de caer porque son muy pesados. Aparte de lo pesados, son muy costosos. Estos alrededor de entre los 800 hasta los 1200 pesos para este tipo de sistema de gas blowback, porque hay como 3 sistemas de gas blowback. Es el Western Arms, que es como este, y está el Z Systems, que es el que usa la Tokyo Marui, pero de igual forma, o sea, son mags muy pesados que al momento de dejarlos caer se van a dañar. Entonces estas recargas están pensadas para estos cargadores, que estos sí los puedes dejar caer, y si se dañan, pues la verdad duele menos reemplazarlos. No digo que sean baratos tampoco, porque son 200, 400 pesos lo que anda oscilando un cargador estándar de estos. Hay otros de gama más alta, porque el material. Entonces dentro de estos también hay gamas que pueden llegar hasta los 1000 pesos. Pero hablando de los cargadores sencillitos como este, que vale como 220, 250 pesos, que es un midcap, pues no hay ningún problema de dejarlo caer. Entonces las recargas, yo considero que son muy importantes practicarlas. Una, porque dentro del campo de juego te van a dar un plus contra el contrincante, contra el otro jugador. Es el más rápido al momento de la recarga. Las 6 recargas que les voy a mostrar son para que vean que a pesar de que no puedas dejar caer el cargador, si las practicas puedes llegar a tener recargas rápidas sin tener que dejar caer el cargador, porque estas toman un poquito más de tiempo. Son milésimas de segundo, pero es tiempo. Entonces vamos a empezar con las primeras y les voy a explicar a detalle cómo las practico yo, lo que he visto, recargas tácticas reales, personas que sí pues se dedican a este tema del disparo deportivo o están en alguna fuerza especial, y entonces estas recargas están basadas, o yo las obtengo de ahí. Se las voy a pasar, y sé que muchos de los que andamos aquí, igual que como yo, somos frikis que nos gusta el realismo, y estas recargas te van a dar algo de realismo al momento que juegues. Vamos a partir primeramente de donde voy a empezar. Estas recargas pueden aplicar si las traes en tu portaplacas o las traes en tu primera línea. ¿Sí? Primeramente tienes que saber cómo acomodar tu cargador. El cargador debe de ir con la curvatura dando hacia tu espalda. ¿Por qué? Porque al momento que tú lo tomes ya va encaminado de la forma, en su posición correcta para poder recargar. Si lo pones al revés, te vas a topar con el hecho de que lo vas a agarrar
vas a llegar a la réplica y lo tengo que voltear. Y es un tiempo más que te va a tomar. Ahora, al momento de sacarlo, lo ideal es que tu réplica la inclines un poco y tu dedo índice sea el guía y tomarlo más o menos de la mitad, no de aquí de abajo ni de la orilla, porque tiende a bailar mucho y vas a batallar más para encontrar el hueco donde vas a recargar. Entonces yo lo que recomiendo es que tomes de la mitad, también para que en el caso de que tengas una réplica de gas, pues empieces a familiarizar, con el liberador del bolt catch. Al momento de ponerlo, te queda el pulgar, ¿verdad? Al momento de ponerlo, te queda el pulgar para liberar el bolt catch y ya tienes una vivienda en la recámara. Eso hablando de las de gas blowback. Aquí pues estamos con un eje, no es necesario, este botón es mera vista, pero si quieres practicarlo, presionarlo que no tenga función, te va a servir para el día que tengas una de gas blowback o si cuentas con una de ellas, ya se te haga más familiar el movimiento. Estos ejercicios los voy a hacer con un temporizador que tengo en otro celular. Esto con la finalidad de también agregarle un poco de destreza al momento y vean que se puede hacer rápido. Ese me va a marcar el tiempo, el momento que va a hacer la recarga y entonces este va a ser el ejercicio número 1 de las recargas dejando caer el cargador. Estas son especialmente para réplicas AEG. Ahora vamos con la recarga número 2. Esta recarga va pensada porque a veces los cargadores no son compatibles completamente con todas las réplicas. Hay veces que quedan un poquito más apretados, cargadores no salen como este, ¿sí? Que quedan un poquito más justos, son un poquito más anchos y quedan apretados al momento de quererlo sacar. Igual lo vamos a dejar caer. Ahí va el ejercicio número 2. Como pudieron ver, lo que hice fue ayudar al cargador a salir, darle un pequeño jalón, pero siempre presionando el botón liberador. Este es el tercer ejercicio. De la misma forma, lo único que cambia es que primero vamos a abordar a nuestro cargador que tenemos en la primera línea. Los ejercicios, si tú los practicas, te van a salir mucho más rápidos y mientras estás en las partidas te pueden servir porque estás tirando, te quedas sin bibis, cobertura, haces el cambio y vuelves a tirar. Si los practicas, pues te va a hacer un poquito más pro en el campo. La finalidad es vernos más realistas. Bueno, al menos a mí que me empezó a llamar este tema de la ESO, fue como que siempre enfocarme en verme lo más realista posible y practicar eso y llevarlo al campo. Ahora sí vamos a pasar a los ejercicios para las réplicas GBB sin dejar caer el cargador. Aquí tenemos lo que es el bolt catch retraído porque nos quedamos sin munición y ahí vamos a ver lo que les comentaba de la forma de tomar el cargador. Como momento de ingresarlo me facilita acceder al liberador del bolt catch para poder subir una munición en la recámara. Entonces vamos a darle. Ahí vemos que quedó. Ahora viene el ejercicio número 2, que es igual, pero primero vamos a abordar a nuestro cargador de la primera línea. Aquí tenemos nuestro bolt catch retraído.
Y este sería el ejercicio número 3 para los que no tienen long pouch. Vas a hacer uso de tu mismo portacargador, o en su defecto, si tomas el cargador del portaplacas, igual, es la misma manera al segundo, pero en vez de depositar tu cargador en un long pouch, lo vas a depositar ya sea en tu portacargador o en tu portaplacas. Y esos serían los ejercicios para las recargas para GB. Como vieron, no los dejo caer, los guardo. Son un poquito más lentas, sí, pero te sirven para preservar. Yo puedo regular si dejo caer a veces los cargadores, pero dependiendo de donde estoy jugando. Si estoy jugando en una parte donde hay asfalto, donde hay banqueta, concreto, o veo que el piso hay piedras y es muy sólido, ni de pedo los dejo caer. Y hago uso de este tipo de recargas. Si veo que hay zacate, tierra, arena o algo que pueda amortiguar el golpe del cargador, sin problema hago la recarga dejándolo caer. Esto pues les puede servir, espero que les sirva, espero les guste el contenido. La idea de este tipo de estar subiendo este tipo de contenido, este tipo de aportes, pues es que la comunidad del Airsoft pues le agarre más gusto al Airsoft, y aparte use ya tácticas más, puedo decir, más realistas, darle ese realismo a qué es lo que buscamos al jugar con nuestras réplicas en las partidas de Airsoft, y darnos un poquito de ventaja sobre el oponente que no practica, ¿verdad? Todo esto, les digo, es práctica, les va a servir bastante, y espero les guste, espero les sirva, aplíquenlo. Si se saben otras, coméntenlas, y compartir más sobre este bello deporte que es el Airsoft.